La Méditerranée est la destination touristique la plus importante au monde. Elle attire près de 300 millions de personnes par an. Il est prévu que ce chiffre atteigne 500 millions d'ici à 2030. Cette augmentation aura un réel impact sur les décennies à venir. Il est très important de permettre le développement et l'augmentation du tourisme durable. Tourism actually is a good thing if it's done the proper way. And compare it to mining, compare it to overfishing. It is a good industry and there is a way to do it right. But there is a way that it can happen without the communities having any control if they just stand on the sidelines. Les aires marines protégées sont un atout majeur pour le tourisme durable, dans la mesure où elles garantissent une mer riche et productive et soutiennent les économies locales. Pensez à la valeur d'un mérou dans votre assiette et comparez-le à sa valeur bien plus élevée à l'état sauvage et à l'attrait qu'il représente pour les plongeurs. Nell'ambito della conservazione ambientale bisogna favorire opzioni di sviluppo sostenibile partendo proprio da quelli che sono gli obiettivi principali di conservazione. Faccio riferimento al turismo subacqueo che si avvantaggia fortemente dell'incremento di biofauna determinato dal cosiddetto effetto riserva. Il dato del 2014 è di circa 20.000 immersioni. Abbiamo valutato che il turismo subacqueo porta al territorio dell'area marina oltre 13,5 milioni di euro. À l'heure actuelle, l'écotourisme est une grande opportunité pour les opérateurs locaux et en conséquence pour l'économie des communautés locales. Many travelers just want to have that opportunity to be close to nature. If you get them to come back, that's the type of tourism you want to have in the long run. You have the ability to develop the product that those tourists want. You have the ability to become one of the entrepreneurs and the leaders versus having others come and dictate where the market is going. Il mio turista ideale è un turista che è curioso. L'interesse, la curiosità e la voglia di scoprire sono secondo me gli elementi fondamentali per vivere un'esperienza come quelle che organizziamo noi. Io sono cresciuto dentro quest'area marina e la conosco bene. Penso che se non l'avessi conosciuta così bene, se non l'avessi perlustrata angolo per angolo con mio papà da bambino, forse il risultato non sarebbe lo stesso. Quando abbiamo iniziato questa attività è chiaro che la scelta doveva e poteva essere questa, nel senso che quando un territorio lo conosci bene lo puoi spiegare bene. È un'area marina protetta, è un parco nazionale, è stato chiamato Parco dell'Uomo e credo che il fascino di questi posti continuerà a essere tale se continuerà ad esserci una comunità. Chi vive qua, chi ha scelto di vivere qua, chi ha scelto di investire e di lavorare qua, sicuramente ha sviluppato un attaccamento al territorio e un rispetto per l'ambiente che è imprescindibile. Quello del marchio di qualità è sicuramente stata seguita benissimo il progetto e funziona e funzionerà. E funziona anche perché l'area marina protetta è un valore aggiunto sicuramente per queste strutture e questo tipo di struttura sono un valore aggiunto per l'area marina protetta. Marine protected areas are one of the tools to reach sustainable tourism. And at WWF, we work with the tourist sector to ensure that they take care of their own destinations as a value to be protected for a long-term investment. Par ailleurs, les aires marines protégées de la Méditerranée fournissent des services culturels et pédagogiques d'une très haute importance. Car les jeunes générations d'aujourd'hui sont les touristes de demain. On a une grande part à jouer puisqu'on est à la fois une des zones les plus touristiques de Corse. Les îles Avelses accueillent beaucoup de personnes par jour et par an. Et on a donc cette responsabilité-là de donner de l'information et de permettre à ce qu'il y ait un changement de comportement. À travers une activité comme le sentier sous-marin, ça se fait de façon plutôt agréable pour les personnes puisque eux passent un bon moment de façon encadrée, sécurisée et nous, on délivre le message de la protection de la nature en général. Do you like it? Yes.
Investir dans les aires marines protégées signifie définir un nouveau futur pour la Méditerranée. Un investissement qui ne peut attendre.